bangun tidur gara-gara orang rumah ngejar burung teman-teman. Ternyata itu burung murai teman-teman. Aku pun ikut kejar tapi nggak ketangkep. Aduh, menyesal sekali rasanya. Nah, ini aku ajak kalian aja mau ngecek burung merpati ya, yang sedang mengerami telurnya. Nah, ini telurnya ada 2 butir teman-teman. Ini galak banget nih, lihat. Kita coba cek ya. Nah, ini lihat galak banget kan. Nah, itu udah kelihatan teman-teman, 2 butir telur. Terima kasih, jangan lupa subscribe.